So, Watwi thing nok barang thing Saltung thing. Bebak jungjal, bebak busu, bebak kebeng mungno, kebeng mungni wan su jabui. Sekangai thanglai mani Delhi sognani. Kaisan wan sok mung, sing Machaya, sing Manungya, sing thingjaktui, sing satokjaktui, tang sikhumsini phainai generation. Borok kaham kurungke, maibi bai maimi. Nokho serungmung, hungmung bebak Khaino borok yokjak khawo borni phainai sal monuk sikhum awan sokmung bai ok lai tongon choba salsa mukmung goi tongrungoi de tongrugya saimeya tiaba laibuma seijakthung seijagyatung ini Kaisan maharmung salsa tini phainai busabutui rok yokjak khawo mokol piyok mokol piyok